en güzel yeri de buraya. Yalnız konak bir duruldu. Aksiyon 0, 0, 0. Nazarım deyiverdi galiba. Beyim kaymaklı. Benim beyim var iken konakta aksiyon biter mi ya? Vay vay vay. Kimler kimler ararmış beni. Arda, Isparta Kontu. Nasılsın? neredesin sen? Seninle konuşmamız lazım. Konuşalım gel. Yeni evindeyim. Gonca'nın hemen orada yani arka tarafında. Geliyorum, bekle. Gel. Gelirken ama ev hediyesi almayı unutma. Yani sonuçta zengin adamsın. Elin boş gelme. Benim sana bir hediyem var zaten Arda. İyi günler Tahir Bey. Kolay gelsin. Sağ olun, teşekkürler. Nasılsınız? İyiyim. Siz? Biraz yorgun. Bugün geldim Bulgaristan'dan. Öyle bir gün orada bir gün burada zor olacak ama bir şekilde halledeceğim artık. Eyvallah. Biraz yürüyelim mi? Tabii. Halil Atabey'i hemen salıvermişler. Havva'la ben de bu kadar kolay sığılabileceğini düşünmemiştik. Savcı olayı derinleştirdikçe mutlaka bir hata yapacaktır diye düşündük ama... Yani ne delil var ne şahit. Çok uzun tutamazlardı içeride. Bunlar ne? Yani evin şebeke suyu pek bir cılız. İçerideki borular da tamamen bitmiş. Ben de dedim ki kuyu kazarsam belki su çıkartırım ama... yani arazi çok sert ve kurak. Hissi kablel vuku buldu. Ne demek bilirsiniz? Yani bilirim tabii de sizin ne demek istediğinizi bilemedim. Anlatacağım. Gonca buraya geldiğinden beri bu tarlayı ve bu evi almak için Atabeyler size değerinin çok üstünde fiyatlar teklif etmediler mi? Evi satın diye türlü suçlarla sizi isnat edip tehdit etmediler mi? Neden? Koskoca Isparta'da gül ekilecek başka tarla kalmadı mı? Bu evden başka ev mi yok? Nereye varmaya çalışıyorsunuz? Varsayalım ki siz bu evi de tarlayı da Atabeylere sattınız. Büyük miktarda da para aldınız. İsparta'dan gideceğinizin garantisi var mı? O da yok. O zaman Atabeylerin tek derdi bu ev ve bu araziye sahip olmak. Neden sizce? Burada bir şey saklıyor olmasınlar? Tahir Bey, gelin buraya güzel bir sulama sistemi kuralım. Yani diyorum ki toprakla beraber olayların da altını biraz kazalım. Ne dersiniz? Ya, ben buna izin veremem. Yani bu sizin tahmin ettiğiniz şey eğer gerçekse Gonca bunun altından kalkamaz ya. Buna müsaade edemem. Gonca birkaç gün bir arkadaşında kalsa... biz de o sırada bir iş makinesi getirsek... Ne? Bunu yapamam. Bakın, bunun sonunda Halil ve Rıfat Atabey'den ömrünüz boyunca kurtulabilirsiniz.
en az 20'şer yıl yatarlar. Biz de o 2 insan müsveddesine temiz çamaşır götürürüz. İyi düşünün.